chau, sch'ins dat en chit oravant ins vei, gl'aton è rivo. Dapertot èn figlias coloradas ed igl è daventò en toc pi frect. Ok? Saint betg angal ia, mabain er la frecha e verdura a nos ierts ed ers. Uscheia chi jess neiras ouras da racoltar e conservar toccal da meglier, uschè chi no sapchens avair dei plaschair vidlonder. E chi dettan igna meffa. Ma per evitar gliez stains l'emprema da saver che chi meffa è insomma. Müffa quella do que in differentas fuormas e colurs. E quei che nus vezains es be üna pitschna part dell'intera müffa. Davos que alla surfatscha as zoppan nempe pitschens fils da müffa, ils uschè numnos micels. Quels as pon trer tres l'intera freia o tres l'intera confitüra. Ed alla fin da quels ho que uschè numnedas sporas da müffa. Quellas gardan ora scu semins ed hem in se er quella funcziun. Las sporas sun responsablas cha la müffa as derasa. Quistas sporas sun uschè pitschnas e ligeras cha spiccan e svolan dapertuot intuorn sainza cha nus las vzains. Ma üngüna tema. In quista fuorma nu sun las sporas da müffa naincha privlusas per nus u nossa sandet. Pür sche las sporas chattan ün lö inua ch'ellas pon crescher, dvainta melsem. Id els sun lös ün po ümüds, sco per exaimpel ün'orangia u freias. E tiers as sviluppa la müffa il pü svelt tar temperatura da stenza. Perquai fo que pel pü eir a chesa müffa. Müffa nu do que del rest na be sün nossas mangiativas, dimpersè po que eir dir vid las paraids. Per exaimpel aint il bagn. Sche nu do bain ajer, so ün ajer ümid e chod in bagn. Ün paradis per la müffa. Damai, sch'il da meglier o se mefa stos adina restar fitg attent. Perche chi scu chi no vain via insant, consista mefa betg angal da quella part chi te veist, mabain eir anc dad üna bler pi gronda chi te veist gnanc. Uschè chi è mec da grev da dir noua chi la part malsana cala. Perquei, schi te isch betg franc, fo pi gugent la siera e panta gist davent tot. Ni, anc meglier, fiss d'evitar damai da vurdar chi dat gnanc pir meffa sen nutrimaint. Per gliez è ina pussebladad da conservar, i dat differentas metodas e treis da quellas at declera ussa Ronja. Per conservar poma, legums ni jarva datti differentas metodas. La finamira da tuttas metodas ei la medema, numnadamein da tener pli gitg frestg la raccolta, per che nus savein rumigliar quella duront igl unviern. Per gliez ston microorganissems sco per exempel buleus ni bacterias vegnir mazzai, pertgei schoc savessi dar meffa. Iu. Ina metoda ei da metter la poma ni ils legums en igeu. Tut tenor poma ni legum datti denton differents recepts ch'ins sto risguardar per ch'i gartegia cul conservar. Mo tier quella metoda ei naturalmein ina caussa clara, la ingredienza principala ei igl igeu. Pervia digl acid egl igeu san las bacterias, numnadamein buca derasar, e tut tenor con aulta che la concentraziun digl acid ei, vegnan las bacterias perfin mazzadas dil tut. In exempel per conservar in igeu ein zetgs. In'autra metoda da conservar ei cun zucher, sco vus enconuschis forsa dalla confitüra ni la tuargia. Il zucher, lez, tschetscha numnadamein ora l'aua dils fretgs ed aschia han las bacterias ed ils buleus buc avunda fiertadad ed ei dat buc meffa. La tiarza ad ina dallas pli veglias modas e manieras da conservar ei il seccantar. Per exempel jarva per far té, schneclas da moila ni per exempel ina tomata seccantada. Pertgei auter survivess quella tomata cheu buc igl unviern. Il tric dal seccantar ei ch'il da migliar ha lu negina aua pli ed aschia han las bacterias ed ils buleus buc avunda fiertiadad e la meffa ha negina schanza. Seccantar sa situar raccolta per exempel cun metter ella sin in schigentamauns. Mo adatg, sco detg ston se ter mintga poma e mintga legum marar sin ina duas caussas specialas, Perquei s'informescha bein ordavon co ins conservescha tgei e lu bien divertiment d'empruar sez. Che cool! Stoi er gist empruar ora a chesa. E sch'ins painsa chi tocca la verdura e frecha gest schigliò alla malora, vali propa la paina da piglier ün po taimp e far quei endretg. I manetg fatg sez gosti giò ir adegna miglier. Egna chi ho ün grond curtgin e chi so precis che ch'ella so far cun tot quai chi crescha là è Manuela da Trun. Quei dat in gelé, quei fans del suc. Jeu hai fatg avon in pèr dis suc cun la meila digl iert, dil curtin. Quei suc da meila fa la Manuela quei cun citrona e zucher. Zucher ei per il gust e per conservar ei il zucher impurtont. Nus lein gie buca magliar grad oz ni damaun, nus lein è magliar in per in per meins quei e pervia da quei drovans quel zucher. Per che nus sappien metter el gelé silla pigiota sto quel vegnir dirs. In tec sc'in uorset da gomi. La meila ha enzatgei special sut la pial, quei ha il num pectin e quel fa che quel gelé vegn dirs da sez, quasi schon ina gelantina dalla natira. Far mel ei negin striegn. I drova secapescha freds e zucher, lu drovi pazienzia, ins sto haver quitau da buca attaccar giu il suc, epi datti aunc in'autra caussa nua ch'ins sto esser attents. Also il mender ei sche ti has buc las jobra e lu vegn quei schliet cul temps. Lu sans buc tener ditg. Quei stons better. Al mel calira mazza las bacterias, i dat negina meffa. Quei glas da mel da viuls per exempel, quei glas da tschuculata. Manuela drova pliras ga la medema glasa. Quei stons controllar avon. Oz vein udiu tgei? Quel signal per far il test. Oz vesens ch'jeu si datti sco ina tec sco ina pial. Sans aunc controllar quei cheu. Vesis? Oz vegn quei in tec encunter direcziun Gummibärli. En siu curtin ha Manuela sedisch plontas da poma. Ella racolta mintgamai ina massa fretgs. Per che quels mondien buc en mal, schenghegia ina part, zatgei maglia sia famiglia e cul rest fa la mel. Vus veis gie vesiu che quella plonta ei fetg aulta e fetg veglia. Cheu sans buc reiver si e prender giu quella, quella pera. E lu spetg jeu tochen la pera vegn giu e prender ella si. Sche quei schon in tec malcort, lu sei tagliau. E sche jeu hai priu giu la paletscha e tut, lu ils rests dun jeu las ghiglinas e quel ellas selegran, sche jeu dun. Quella è ina in tac, quei è sco tier nus ina noda blaua. Far mel culla tocca dal fretg funcziuna quasi tuttina sco da far mel or dal suc. E da migliar sent'ins in tec pli fetg il fretg silla pigiota che tiel gelé. Quei freda bein. Il fried sans halt buc metter en culla camera. So. Metter sil tgau. Fatg. Quels mels dosta la Manuela en sia caminada. Denter giu cun aroma da tuttas uisas mels da fretgs, sosas da tomata ed autra rauba da curtin che Manuela ha conservau per unviern. Els ovs frestgs da sias gaglinas. Cun quels striunescha la Manuela medemamein zatgei bien. Mmm, vei schon or fitg gustos. Ed i manetg uschè ina coola ciminada plain chosas or digl agen iert? Schon anc cool. E ti chappel gist fom schi vei quei. Tant per oz, se ti veis anche una bella sera. Noch uns vesain franc bain da lunga ed fin la prossima. Tschüss, tschüss.